Pini la so video lo nali tumhan nang kithan ponji la bangke skema puthak sinang than pachini ponik po kopi skema Kosonsi ka applying jima la pen ali kopi pc KelongJi ma la bangke non nali tum la so video long si thek pon long ipo nali tum la so YouTube channel la anda subscribe kelang puda subscribe ikon la pen video nali tum share pon ikon kan non pathek pen kopi skema Kosonsi ka applying jima kopi pi ali si KelongJi ma ang ton pen alam la bang so video long lang pon nang la pen chethan pon nang Tang denon pathek pen chethan polonang Shraddhanjali Scheme Assam 2025 labangso scheme APUTHAK le labangso scheme en kopiale si KelongJi la pen Kosonsi ka applying ji koma tum si KelongJi ma lap angton pen details non lang polona scheme men labang ke Shraddhanjali scheme lo Assam Shraddhanjali Scheme pusi puponno la pen labangso scheme non hejong Assam government hin pen si kapik lang polno labangso scheme labang ke danali tum theklongji propose dake tokpondo to help Assam families bring back the bodies of their loved one, workers or students who die outside the state due to accident, illness or murder. Mate labang so scheme ladak kapik lang pon ba kapanong labang kilason no. Kedamtang hustame Assam pen angtan kachong dada matum stame do lapen hodak angtan lo kachar lia tum stame do lason dathak hodak kopi ne akiso pen thilot ba accident that lapen komane pathilot jolason do la sila bangso dead body ki wanji aphan ti Assam government hin pela bangso scheme la bangke kapado ponlo lapen non kidam tangan stame dead body ka chiwano le sikiong lapen kiduk dia datum labang ke dead body ka chiwanji ba ki thitang arpum ka chiwanji aphan stame tangka ke dorde ba tangka ka we pena jok chiwano le tum dui ko la so APUTHAK se labang so scheme bangke non Assam government hin pen kapik lang poniklo lapen benefit ali kopi pc KelongJi labang so scheme pen nani tum dak theklongji government bears the full cost of transporting the mortal remains back to Assam lapen government hin pen kidam kibanga kharcha lapen gari motors tame Assam sarkar hin pen si piponik po free of cost lo sikai sita tangka banang nelo alang litum si dead body and dampen hem an alang litum nang thonik po lapen labang so scheme kumantu pen si kicheng ponjima pulte non kiwangji labang so aningkan la 1 October pen si labang so scheme bangke alang litum pa active pon po lapen 1 October penote labang so scheme bangke ingku ponik po lason no lapen cover death accidental deaths lapen unnatural deaths or illness related deaths lapen alang litum ladak labang solli KelongJi labang ke Assam ben angtan jong si accident pen chewoik joy bachilot pulotang te lata Assam sarkar hin pen rapik po lapen natural death lapu inele lapu hilot pustame latum hantar rabdun po lapen illness ba kisu pen le thi pustame alang litum rabdun po lalau lapen ison alam puthot dake tokpon dutlang does not cover deaths during medical travel jong si hempen jong si sodet ba sodet lo lapen tuaring beng Assam ben bayra si kisulang dam jiba tuaring beng thilot pulte labang ke alang litum rabdun thik thik putal ladak bang tokpon lo muthe labang so scheme labang ke angtan lokachar li atumon lapen kam mate sai ka chong dadam atumon lapen ene lapu dahona ne lason ki juidam hot ba by chance son chilot pulotang tel lahai bangke alang litum hem an la dead body ki wanji aphan Assam sarkar hin pen labang ke raptun po sitami hem pen jong se kisu ka chilang dam odak jong se chilot pulote labang ke alang litum rap thik the ba tuare bengle chilot pustame alang litum labang ke rapdun dekti ta dak to pon lapen eligibility ko mama tum si KelongJi ma any resident of Assam who dies while working or studying outside the state lapen labang ke only for Assam hanan cholo Assam arlo labang ke kan ma district do latum bangke labang solli pate labang so scheme le labang ke long dunik po jong si odak loga charli Assam ben bahira mate Assam ben angtan loga charli lapen kam ke claim pen jong si chilot pultel labang ke la dead body ki wani phan bangke alang litum rabdun po lapen focus on low income migrant workers and student lapen alang litum dak focus pon labang ke kiduk det
ahem atum hansi labang se scheme labang ke focus ponik lo lapen dak priority cases include accident murders lapen sudden death lahai jong si do pulo tangte Assam penangtan pulo alang litum lahai bangke rabdan po ta dak tok pol lapen documents required copy PC documents kinangzi ma pulo tangte address proof nangzi for the deceased lapen death certificate nangzi hodak local authority pen lapen identity proof upon Aadhaar card pan card nang igzi lapen proof of employment education outside Assam lapen hodak kacharli tumpul te education proof nang ikpo lapen employment jong si kam ke claim ka chongdat pulte hodak ka chongdat identity cards tamil hais tami dunang ji puta ladak bangke topon no lapen application process koson lo pulotang te koson sinale tum emergency hot ke apply ji ba KelongJi pulotang te nale tum da kipi pona number la dial da Assam police helpline number lo 112 la bangsa number long nale tum call iglo pulote da special branch Assam police ahin pen nang litum na response dan po lapen details a case koson son ma la so a problem ba nang litum than nang po la than lo pulote government hin pen tami gari do kopi pi ma kenang jia son and mang ke alang litum si ladak arrange ponik po jadak lo lason si dak tami tok ponik lo lapen administrated by lauke Assam police hin pen no special branch nodal agency pusip dak pupono lapen objective labang kenang litum dak KelongJi. The scheme support financial weak families during emergency by ensuring that the mortal remains of their loved ones are returned home respectfully and without burden. Lase labang sa scheme ka follow dam labang kelason no kidug that a family sa to fan lo la dead body ka chewa nong lesi ki ong lo da Assam ba hem long stami tangka maha kavi pena jok lapen dorde phupe pena jok lason do dam tang hos tamit hek dun long bom lo lasil labang sa scheme labang ke paklang ponik lo lapen scheme amen labang nali tum staming ning chibi ponon Shraddhanjali Scheme lapen labang sa scheme da ka active ponji labang ke non ki bangji labang 1 October pen sidak cheng ponik po la adet stamina ni tum ning chibi ko lapen labang sa scheme han ka apply ji apan nali tum apply nang ne la son 112 number long call lo pulte nali tum tak detail salam than lo pulte alang litum adjust tami na response po lapen ang kiwanji afans tami alang litum sikpon po lahelo scheme labang ke lapen las bangso scheme kapik lang pen kuson manali tum ning samang samse malatan nali tum labang so comment box along tok pen than pachini gon lapen video nali tum share poni gon la sipini update nakiwan pi labang kela ancholo la sidomi thagme kaduka ve karbitish 2.0 YouTube channel long kilang rado anfans tami nilin pen kardom